O le mataupu mulimuli lea ou te fia talanoa ai. Mo le ave taxi kau faavalea. Ioe. Mo le ave taxi kau faavalea. Leva tele na ou mafuta i le susugaga lea, po o le avetaavale lea. Na matou mafuta mai lava ma le toaiga avetaavale lea, o feoai i taavale foi ia pautolu. Fika ifo la e oe. O le a le tausaga na gata ai taavale pautolu, a o le a le tausaga na amata mai taavale ua tai fa pau. A ua leva tele na ou vaai ai, matutua le fanau. Ioe. A o le a le mea lea e fai? Tau faavalea. E alu i le faleoloa, ona alu laia lea e faavalea keniki lea i le faleoloa. Fai mai alu ifo e latou te o e fai faatau, faaaliali ai ana tupe. Ioe. Vaai oe toe, ha, toe fai lau sikaili na e matamata la i ai lea ua ou avatua loa ma oe i luga i i. La foi ua uma ona ou vili i le Ofisa o Leoleo, ua stand by le mataupu i le Ofisa o Leoleo. Le iloa po o le vaiaso fou amata ona faagaioi ai ia galuega a le Matagaluega o Leoleo. Lea foi ua ou tapena o le a ou oo i le nuu. E le tele foi mea faapea. Leaga a fesili se polokalame e malosi le pisa atu i mea ia sauaina o fanau tamaitai, ae ua matutua lau fanau, ua fai fanau a lau fanau. A. Le mafai ona aoaiga le ituaiga avetaavale lea i le mea na oo ai matatiatia i le falemai. Ioe. Na matuai tipi lava ae tilotilo fomai i totonu i totoga. Ioe. Ia, lau tala na alofa atu ia te oe. Momoli ai lava le faamalo i le taxi stand na ou oo i ai. La le taua lava ona o le puipuiga o le mamalu a ma le o lo o aafia. A o le mea moni lava, faafetai lava i le pulega a le taxi stand na ou oo i ai, faailoa ai le avetaavale lea. Ma e o la la fai le fono a le stand, aveese, aveese. Ioe, faafetai lava i la outou tautua. O le auga lava ma le faamoemoe, ia tamau le faatuatuaga o tagata i le auaunaga o taxi. I le auaunaga o taxi. Aua lava ne i ai se mea tau o se masalo o tagata i le faatinoga o le tautua a tatou nei o taxi. Ia tatou faia mea silisili, ia tatou faia mea pito sili ona lelei, aua lava le tautuaina o le atunuu. A o lou alu lea tauanau ma e sau pei e te talatala mimita i le stand, e i ai lau tamai tege la i luga i o le faleoloa lale. E i ai lau tamai tege la i luga o le faleoloa. Ma e alu atu faasufi keneti, ka fai ona faatau vai au tupe ia. E ku'i ai e le tagata lou gutu. Oe le ave taxi lea. Talia le avanoa ua avatu e le Atua e te toe ola faaauau ai. A o le mea moni lava ia o oe ua leva ona... A. Sao ai le tala a le Laaulialemalietoa lea na fai i se tasi o sui lea na lea ua laki o le FAST na ala ai ona ola. Ae fai mai le Laaulialemalietoa, ia la faapefea ona faifai mai le mea na ala ai ona toe faa na ala ai ona oo mai i le taimi nei la e ola. Ae fai faapenei ua leva ona falelauasi. Faaaoga le avanoa e tasi na ua avatu e le Atua ia te oe. Faaaoga le avanoa. Faaaoga lou faiai faatagata matua. Faatagata matua lou faiai ua matutua lau fanau, ua fai fanau a lau fanau. Aua e te mimika. Tuu lou mimika lea na fai i le tatou taimi. Aua le faia i le taimi nei. Lea ua oo le mataupu i le Ofisa o Leoleo. Ia. Lea la ou te toe alu ai po o taeao. A. Leaga ou te le tau tuua se avanoa i ituaiga ave taxi faapea. Le taitai ona ou tuua se avanoa i ituaiga ave taxi nei. Leaga o tama ia lea e tauvalea ai le galuega. E a nai isi tamalii, nai uso, taumafai atu le galuega ia lelei, ae tama ia malosi mo le taulamalama. Ka fio la e ai o le mea lea e liga sau i luga o le auala e fealuai. Ai o le mea lea e liga sau e ave taxi. Sau e fai ai mo le fia fai toalua. A, e oo lava ina e faamalosi tege. E oo lava ina e faamalosi tege. Ioe. Ia e te sau mamao e a e fai. A, e te sau mamao e a e fai nai, nai keneti e faigaluega i faleoloa. La mea e te sau mamao e fai. Aua e le toe fai i lau fanau tege. Ioe. Ka laga e fai atu i ituaiga ia. E te sau mamao e a e fai au, fai au faatosina i keneti o lo o galulue i faleoloa e tausi ai o latou aiga. Ma e sau e tau ave e fai faatau ma e tau o tietie. A ua e le faliufo loa e fai lau fanau kene. Ia, ia. Lea la ma lea la ua ua i le ofisa o leoleo. Ma o lea la tapena ai le koe i se avanoa e tua i ai. O le a tu loa i le e oe. Ua uma, lava lena avanoa. Ioe, faitagei ai ua ai na e toe tu mai lou tugamau, ai ua e tagata lelei. Ia, le mea lea na fia maua o sina malosi lava i le alu, ola, pei o le tamaitiiti talavou. Ioe, luga mo le mimika. Aveese le mimika, ona lelei laia lea o se mea. Aveese lava le mimika, ua e matua. A, ke loga ke lavea le savili, ka ai ou fala. Ioe, e pasi lava se akaaka i ou luma e uma. Aua e ke ola, magisi ave taxi o faia le mea lea. Aua le ola tau faavalea. Ua le o e faigaluega e tausi lelei aiga, tapena lelei nai fanau i le aoga. Ae afai o le mea lea e le alu ai le isi ave taxi e faigaluega, vaai, sili le mai o le taavale, a, ave le taavale a le owner e faatu. Afai foi o sau taavale, sili la e faa-private, faifeau a le tou aiga. Tulaga lena. Afai e i ai le ave taxi o lana amio lea e le fai, maumau le taimi, maumau le taimi. E le o sau galuega la lena. Ia, o le tulaga lena. Talatalanoa ai i lenei taimi o le aso. Ioe, faatauga mo le aso sa o tina, ia, faifaimalie, vaai le tulaga o le saogalemu. Aua lava ne i o tatou vevesi a, i faiga faatauga, ma soona fai ai le tulaga i tupe ma mea faapena, ae oo i le vaiaso fou, le aooga tamaiti ua leai se tupe. Ioe, faatulaga lau budget, fai po o le a le mea e ave i ai lau faamuamua. A o se upu, a, i lou soona faia o le paketi, e le fetaui. A, fai lelei po o le a le tulaga e tatau ona fai ina ia faasoasoa lelei lou tamaoaiga, ia ma maua ai le tulaga e oo i le vaiaso fou la e au atu i ai lau faasoa. Ae aua le soona faia, vaai po o le a se kuka matagofie mo le aso sa o nai tinā. Momoli atu ai foi i faamanuiaga a Kota, ioe, ma lona faleoo, ia, mo nai tinā i le tapenaga o le tou aso sa. Ioe, ia, na ona faamanuia atu i tapenaga, vaai se tinā i toe afaina le soifua i luga o le auala i ni faalavelave tupu faafuasei. Ia, ae pupula, fanau, se o e vaai, vaai po o le a le mea e manao ai si lou matua. Fai lelei nai o tatou tinā, tele lo latou sao, le gata o le faafaileleiina o tatou olaga, ia, a o le tulaga e pei ona i ai i lo latou sao taua. Ia, o le tulaga lena. Agalelei le Atua i faamanuia i le i tapenaga o le Aso Sa o Tinā, se i toe faamanuia foi pe a oo tonu loa i le Aso Sa o Tinā. O le tatou polokalame lena mo lenei taimi o le aso, tatou feiloai nanei i le tatou polokalame masani i le itula e 8. Mai Samoa nei, Kota ma le Faleoo pei ona lagolagosua ai le tatou kamupani malosi o le Moa Toga i Fugalei. Le faafetai ai lava i le Afioga i le Alii Pule, le Afioga ia Sala Lupematasila Vaa, ia, po o le ma le faletua foi ia Leala i Tagomoa, Misa Supali, ia, ma le fanau, ia Sala Mariah, ia Misa Kas, ia, ma le nisi o le fanau. Faafetai tele lava le lagolagosua ia Kota ma le Faleoo. Taimi nei, manuia tele fuafuaga o totoe o lenei aso. Ia pigi e tatou faalifu kamu mai mai ai. Ioe. Ia, oka. Ma le eleni. Ma le kamu. Pe niu kama. Manaia o le eleni suauu. Ua lava le toka kau ka ngamu ke ai kong ua mai lango, ua mai lango, ua mai lango.